Wel, Ows, sut ti'n teimlo wan? Ochr y cae, pitch side, stadiwm dinas Caerdydd, Cymru neu Bosnia. Cyffroes? Tu hwnt. Ie. Dyma lle mae o wir yn dechrau dod yn fyw rwan. Mae'r seti'n dechrau llenwi. Mae'r tîm allan y bob dim rwan. Mae'n dechrau dod yn fyw rwan. Methu aros. Awr i fynd. Barod amdani. Ie. Amdani felly? Dylan, sut ti'n teimlo? Ie, iawn. Swn i'n siŵr pam yn cofio. Ie. Just iawn. Iawn, ie. Cyfrinach, dim cyfrinach. Fi wedi bod mor stressed yn gwylio Arsenal am y mis diwetha. Hwn bach o fel, weitha chilled efo. Fi'n eitha hyderus am hwn. Reit, oce. Fi'n credu bod yn oce. Henon efo'n Bosnia. Ie. A be a rhan y tîm neu just y rhediad i mewn i'r... Wel, mae'n odd, achos mae'r gêm diwetha na mor dda, y 7-1, ond mae hwnna'n ôl o fus Tachwedd. Ie, dwi'n gwybod. Mae'n misoedd ar fisoedd. Felly, dylen ni ddim bod mor hyderus. Ond os dyn nhw'n agos i'r perfformiad fel yna, a fi'n hoffi bod Bêl yn mynd i fod yn gweud yn siarad am full gas, mynd amdani. Fi'n mynd credu bod e'n chwarae gêm yn meddyliol, fi'n credu bod e'n bod yn onest. Mae fel yma nhw eisiau chwarae. Ti'n gallu gweld posib bod hyder neu agwedd Bellamy yn cael ei rhywbeth ffwrdd ar y chwewyr, achos da ni'n sôn am tîm 10 mlynedd yn ôl, llawn o superstars, wwan da ni'n sôn am just tîm. A ti'n gweld yna cael ei rhywbeth ffwrdd ar y chwewyr. Ie, un o'r pethau mwyaf mae wedi wneud. Ynddo, bywyd yr ôl Bêl, oedd neb yn siŵr sut byddai. Sut chi'n mynd o'r un o'r chwaraewyr gorau erioed, ond mae wedi llwyddo dod at ei gilydd. Mae'n mynd i fod yn anodd, fi'n gofyn eitha hyderus, ond eto, mae gwledydd fel Bosnia, byddai wedi gwrthweud yn un o'n erbyn diwedd y chat, byddai'n cyfynst bod ni'n mynd i golli. Ond mae gwledydd fel Bosnia, maen nhw'n, no mugs maen nhw'n gwneud yn Saesneg, maen nhw'n gwneud yn union beth i wneud. Ie, maen nhw'n am reswm. Bydden nhw'n dyn, bydden nhw'n anodd y curo, bydd yna lot o gwyno, bydd yna lot o niggles, o free kicks. Lot o roliau gwmpas. Gobeithio bod Cymru gallu mynd tu hwnt i hwnna, a just aros am yr eiliad. Os sgorio nhw gyntaf, falle bydd hi'n anodd, bydd hi'n awkward, achos maen nhw'n dim mawr iawn, fel mae pawb yn sôn, dwi'n cyfrinach. Ond, ie, am rhywun asyn, bydd chilled am y gyfan. O, fi byth yn chilled, fi'n fel arfer nervous wreck. Byddwn ni yn fyd, actually. A dyn ni'n sticio'n gwrdd allan a dweud beth y sgôr, ti'n meddwl? Fi'n ofnadw'n proffwydo, mae pawb wedi siarad da yn credu bod ni'n mynd ennill yn gyfforddus. Tair i ddim, tair i un. Fi'n gweld i mwy agos yn bersonol. Fi'n credu newn ni ennill, ond un gol fydd yndi. Credu nhw'n i ildio hefyd. No, 2-1, classic. Just ennill? Yeah, just ennill, 2-1, move on. Mae hwnna'n classic prediction o 2-1, pawb yn gyda. Dim coetys to their offence, ond mwyn y lai. A cliché 2-1 am dani. Ie, game agos. Diolch, Dylan. Dim probs, diolch. Charlotte, beth y sgôr yna? 3-dim. 3-dim? 3-1. 3-1. Scorers? Harry Wilson. Yeah. Who else? Dan James if he's playing. A dim y cychwyn? Harry Wilson with a double. Okay, a ti di? Harry Wilson definitely. Hat-trick Harry Wilson. Hat-trick Harry Wilson. You did it first. Diolch, ladies. Diolch. Okay. Wel, Osian, beth y sgôr hynny, mate? 2 i Cymru. 2 i Cymru? 2 ddim i Gymru. Harry Wilson sgorio 2. Harry Wilson sgorio 2. Mae Harry Wilson yn poblogaidd yno. Diolch yn fawr. Go. Wel, Cai y Wil, cyffroes, beth y sgôr yno? 2-1 i Cymru, dwi'n meddwl. Okay, 2-1 i Cymru, a... Dwi'n meddwl 3-1 Cymru. A scorers? Harry Wilson. Harry Wilson eto, ie. A dwi'n meddwl wneud Harry Wilson cael 2. Okay, a... Dwi'n meddwl Harry Wilson 1, David Brooks a Joe Roden yn y corner. Dyna ni am yno, Harry Wilson dy'r boi yno, diolch yn fawr. Diolch bwyd. Mae chwewyr Cymru allan, mae'r cyffro yn cychwyn. Dych gallu teimlo fo am yr awyr. Wel, am Siom. Cymru yn colli ar penalties ar ôl mynd ar y blaen, Bosnia wedyn yn taro nôl. Am noson o ddrama, ond noson o Siom i Gymru. Tan y tro nesaf, hwyl fawr.